Singing in the rain, just singing in the rain. What a Sna ceoldrámaí ní raibh aithne cosúil le Bhí Kelly, Aisteoir, damhsóir, amhránaí agus stiúrthóir. Bhí sé dochreite. Bhí Bhí Kelly runid in a Réalt bú a ré ór go Hollywood. Chrutha sé cuid in a ceoldrámaí Hollywood is mú cáil riamh, agus bhí sé na cheanródaí an slí a léiritear damhsa an scáilán. Bhí sé buga ó áiteáin go áiteile, bhí sé canna, bhí sé damhsa, bhí sé buga ach bhí cholarrud an nádortha faoi. Garhacht de imircí éireannacha, Bhí Kelly fearr as a éireacht éireannach. My dad, he identified strongly with being Irish. He had studied Irish dance from when he was a kid. He was listening to Irish music. Brunú gradam Oscar agus Golden Globe unnaí Kelly. Chamála gradam síl ó Institute Scon an Mheiriceá, agus dimmer sé tuchar a glún omláin go gánsóirí. He mentored Gregory Hines and Michael Jackson and Paula Abdul. Nuair smíonn túir Bhí Kelly tagan mion gáire de aig, mar de bhíoh sé I gcónaí áthasach agus ag rince.